Merhaba arkadaşlar. Burada Yoh Yoh adlı kanalımızda şimdiki videomuzda birlikte tavuk şinitzel yapacağız. Şinitzelimiz için gerekli malzemeler: 1 kilogram tavuk göğsü, 2 adet yumurta, 1 su bardağı galeta unu, 1 çay bardağı un, pul biber, karabiber, tuz ve kekik. Öncelikle unumuzu ve ardından galeta ununu genişçe bir tepsiye boşaltıyoruz. Daha sonra bulayacağımız yumurta harcını hazırlıyoruz. Yumurta harcına isteğe göre kekik, pul biber eklenebilir. Yumurta harcımızı da hazırladıktan sonra filetolarımızı önce una, sonra yumurta harcına, en sonunda ise galeta ununa bulayarak tavamıza kızarmak üzere bırakıyoruz. Kızaran şinitzellerimizi içerisine peçete koyduğumuz tabağımıza alıyoruz. Güzelce kızartmış olduğumuz şinitzellerimiz artık servise hazır durumdadır. Afiyet olsun. Bu tür videoların devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Teşekkürler.